Diolch llawer o'ch di? Na, diolch gwerth ydi. 5,000. Cofyn nath ni'n un yn ei bathroom ni'n am wyd o. Do. Mae Caban Heli, yr hen glwb hwylio ym Mhwllheli, yn gartre i wasanaethau derwen ac yn hafan ddiogel i dros 100 o blant gyda anghenion ychwanegol ar ôl ysgol ac ar ben wythnosa. Sret o fe, achos da. Achos, yndi, ffantastig. O'n i'n neud hynna da. Fath o mynd i clwbs o fath o'n siŵr. O, ddach, blwydd, o ddach. Helo chi. Ydych chi'n iawn? So dyma ni. Yep. Digon o led yn y tel i wneud rhywbeth, ne? Oes. Mae bach o blank canvas, really, dyn ni'n dechrau dan, oes e? Bydd eich gobeithio'n chi, sut allan ni helpu chi? Dwi'n gallu gweld bod na rester Os o rester? O, diolch. Mae'n lle eitha neis yr we. Ar y funud, dwi'n gweld y byd o ran yna, yn y fe. Mae yna stafell sensory yn Ysgol Hafod Lon ym Mhenrhyn. Un o ffrindiau fi'n mynd i Hafod Lon. Sa'n briliant, sa'n ni'n gallu cynnig rhywbeth tebyg. Gech chi mor gymaint o sensories gwahanol o beth o sensory rooms, gen ti light room, dark room. I gael chydig o'r sbrydoliaeth yn Hafod Lon, nes i ymuno efo Lewis, sy'n disgybl yno, a'i fam Claire, sy'n gyrru'r taxi bob bora. Bore da! Bore da! Chi'n iawn? Haia Lewis, yn o ti? O, handi gael mam sy'n drwy'r taxi, di. Ie, beth fel dwi? Sori am y glaw, Talia. Dyma Talia'n dod mewn, efo'i chwestia, a gito. O, maen nhw ddas, de. Ma nhw. Mae gitso de, mae o'n ffynnu, e. O, yndi, ti diolch do? Do. Ydych chi dod i ffrant o'i dress? Dwi'n dod i ffrant hefyd, met, yn dw. Os na ddigon o le i ni, ti'n meddwl? Os da chi skinny, de? Os da chi skinny, ia. Ti'n meddwl bo fi? A nath i geg o'n cau. Holl ffordd. Dwi'n meddwl bod Gito yn ni'n siarad fwy na Trystan. Hai. Ydych chi fod yn siarad a chwerthu'n yr holl ffordd? Do. Do? Do. So hon di'r ysgol newydd, wan? Ie. Pwy sy'n defnyddio'r stafell yma ta? So, rei sydd ddim yn gallu relaxio'n iawn. Waw. A pidwch yn mynd i gysgu, da? O, geto mae hwn yn lyflu. Cael un o hyn ar y man cef, ia? Ie. Happy days, bysa? Ie, relaxio chdi. Dwi'n meddwl fos ni'n gallu neud o dim cweit mor dda ar yr un yn ysgol, ond we could get there. Os mae rhywun lle neud e, Emma Trystan yw e. Dipyn job i wneud os ti eisiau. Lot o waith yn hyn, oes. Yndi. Mae'n all go am y bore yma, mae'n wyllt. O, here we go, mae'r gwaith i dechrau. Gweithwyr a gwirfoddolwyr ym Mhobman. Bisi. Pob yn helpu, pob yn siapio fewn. Peintwyr, seiri coed, electricians. Ie, fan o dda, di. Di gorffan o'r byd amser ginio. Beth o special at i chdi, os ydych chi'n cael Mark, dwi'n chdi helpu, beth ti'n gallu neud? Panads, dipyn bach o entertainment. A na neud y sandwiches. Brilliant. Job done. Waw, popeth efo rester yna wedi cael ei wneud. O, waw. Waw. Edrych dda, di. Methu coelio sy'n dod o cynt os y mae o wan. Nid yn ei llofft fi fel o? Oce. Waw, maen nhw wedi gwneud y tu allan hefyd. Ma' hwnna'n neis. Fydden nhw werthu fo, fydda right move fory. Am dwbl i bris o. Sensory tywyll, mae hwnna'n amazing. Ti di mewn, Talia? O, trech nhw dwi'n gweld am y tro cynta. Beth ti'n meddwl? Briliant. Dewch i mawr. Mae'n gret gweld, just cael gweld gwein ar ei gwyneb nhw. Paid, dwi'n eisiau dechrau crio. Mae o'r reit emosiynol, ydy. Yndi. O, beidiwch beidiwch yna cychwyn. Wel, dim rili ond, ja. Mashi, yndi. Maen nhw angen lle fel bod ydyn ni chwarae. O'n nhw'n neud efo. Yndi. O, mae'n ei fi really emotional. O, lle da i ddeud e, it's just diolch i gyd. So lovely. I know. Don't paid i crio. Waw. Mae gweld ymateb, plant, y pobl ifanc, mae hynny yn deud y cyfan. Tan tro nesa. Tra. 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 Tan y tro nesa. Peace. O, oedd hwnna yn mor lyflu. Hyfryd. Mewn adega fel ma ti'n sylwi fatha faint o clen mae pobl yn gallu bod. Maen nhw'n rhoid, da.
Waw, dwi wedi gweld y rhaglen yma lot o weithiau. A fi, na, fyd. So, bob tro ti'n weld am yna, nhw'n just magic.